TMTV channelor torfóttun aijja 12 tarík Februari 2022 cónibaror hóbor loi onorar muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Februarir 7 taríkor mazé ASEANor ukathar zimma loiyé dé Kambodiyar Prime Minister Hun Senge aros goijjé dé hé mutabek NLD-r ukatha Aung San Suu Kyi re cócodóri bebca ókkolor mamlar babote mocuwara dito dé Ostreliyar decitta elomdar Dhokthor Sean Turnellore eri diyé en hoiyóre golti elan goijjé dé yíanor zoriya Kambodiyar Prime Minister Hun Sengottún ijjotor uore háni óiye, corom faiyé en hoiyóre Asian Times Newsor mazé leikké. Amerika, Ostréliya, Japan, Indiya sairgán dece miliyóre Ostréliyar mazé Quad buli hoiyóre miting goijjé dé híbar mazé hás gorí Bormar mamlar babote mocuwara goijjé. Pawarore hári loiyé dé militarir hókumote dóriyóre bon goijjé dé NLD-r ukatha Aung San Suu Kyi lla karapconor kes kuillé dé hín tin kes ekkánor babote gota hailla rajdháni Naypyidawr kuthor mazé tuliyóre goba ókkol saik goijjé. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babote tofsilor sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Rohingya musolman bái boinain ókkol onora añárar hóborore fúnor, hár uggwá Rohingya musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Februarir 7 taríkor mazé ASEANor ukathar zimma loiyé dé Kambodiyar Prime Minister Hun Senge aros goijjé dé hé mutabek NLD-r ukatha Aung San Suu Kyi re cócodóri bebca ókkolor mamlar babote mocuwara dito dé Ostréliyar decitta elomdar Dhokthor Sean Turnellore pawarore hári loiyé dé militarir hókumote eri di félaiyé en hoiyóre elan goijjé. Híte Bormar mazé sófor goijjíl dé thaimor mazé Min Aung Hlaing loi dol óiye dé héçe Ostréliyar decitta elomdar Dhokthor Sean Turnellore eri dibolla buliyóre Min Aung Hlaingore aros goijjé. Min Aung Hlaingore aros goijjé dé hé mutabek Min Aung Hlainge eri di félaiyé dé yíanore híte biccác goríyóre héndilla elan goijjé. Elan goríyóre baade pawarore hári loiyé dé militarir hókumotor ofisor torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé Zomin Thunge boyan goijjé dé héçe 14 bosór ziyól maijjé dé Ostréliyar decitta Turnell hoó dé híbare eri dibolla buliyóre program nái en hoiyóre boyan goijjé. Héndilla boyan goríyóre baade Kambodiyar Prime Minister Hun Senge elan goijjé dé híyan gollot en hoiyóre híte ar motto maf saiyóre elan goijjé. Kambodiyar Prime Minister Hun Sen Bormar mazé sófor goijjíl dé thaimor mazé Min Aung Hlaingore Ostréliyar decitta híbare eri dibolla buliyóre aros goijjé. Min Aung Hlainge yó eri dibo en hoiyóre wada diyé. Héndilla wada diyóre eri no de dé yíanore sailé Kambodiyar Prime Minister Hun Senge aros goijjé dé híyanore pawarore hári loiyé dé militarir hókumote lungwa inkar goijjé dé yían dehá zar en hoiyóre Asian Times Newsor mazé leikké. Héndilla noiya golti ekkán Kambodiyar Prime Ministere boyan goijjé dé yíanore sailé ASEANor ukathar zimma loiyé dé Kambodiyar Prime Ministeror ijjotor uore háni óiye. Ar híba corom faiyé en hoiyóre Asian Times Newsor mazé leikké. Bormar pawarore hári loiyé dé militarir hókumote micá hotá hoiyé dé hínore biccác goijjé. Ar híbar buzá golti óiye dé en hoiyóre Asian Times Newsor mazé leikké. Híba Bormar mazé Disemboror mazé sófor goijjé dé thaimor mazé Min Aung Hlaing loiyóre dol óiye. ASEANor lidar ókkole no goré dé ham ókkolore ASEANor ukathar zimma loiyé dé híte goijjé dé yíanor babote ASEANor lidar ókkole híbar uore becá bicí dhoóñr dhoóñr elzam ókkol lagaiyé. ASEANe Bormar mamlare fañssán corotor uore fáisala goríbolla buliyóre kucíc gorér. Héndilla fañssán corot inore Bormar militarir hókumote no maner dé hétolla buliyóre Bormar militarir hókumotor usotokkar zimmadar ókkolore ASEANor mitinor mazé uitto ejazot no dibolla ASEANor decor lidar ókkole razi robbot óiye dé thaimor mazé ASEANor ukathar zimma loiyé dé Kambodiyar Prime Minister Hun Senge Bormar pawarore hári loiyé dé militarir hókumotor usotokkar zimmadar ókkolore ASEANor mitinot uitto ejazot dibolla buliyóre híte héndilla kucíc gorér. Hás goríyóre Hun Senge Bormar mamlare sóiyi goríyóre no buzé en hoiyóre Asian Times Newsor mazé leikké. Asian Times Newsor mazé leikké dé héçe ehón ASEANor ukathar zimma loiyé dé Kambodiyar Prime Minister Hun Senge Bormar la buliyóre becá bicí taner, Bormar pathor uzu becá bicí mati zar. Hétolla buliyóre Hun Senge powerre hári loiyé de militarir hókumotoré aros goijjé de híyan Bormar militarir hókumotottún fúnon accíl. Bormar militarir hókumote híyanor uddúa no fúne de yíanoré sailé Kembodiyar Prime Minister Hun Sengottún ijjotor uore háni óiye, corom faiyé, en hoiyóre Asian Times Newsor mazé leikké. Amerika, Ostréliya, Japan, Indiya sairgán dece miliyóre Ostréliyar Melbourne buli hoiyóre town asé de híyanor mazé mitin uggúa goijjé de híbat hás goríyóre Bormar mamlar babote mocuwara goijjé en hoiyóre Amerikar Foreign Minister Antonio Blinkene boyan goijjé. Quad buli hoiyóre mitin goijjé de híbar mazé ASEANe Bormar mamlaré fáisala goríbolla fañssán corot elan goijjé de iínoré full support gorí zai. ASEANe fañssán corot iínoré amolor uore aníbolla buliyóre lattat kucíc gorí zaibolla Amerikar Foreign Minister Antonio Blinkene arommotto ASEANoré aros goijjé. Bormar mazé military poweroré hári loiyóre baade Amerika, EU, héndilla UN óite sára duniyar torfóttun becá-becí pressure diyaiyé de thaimor mazé poweroré hári loiyé de militaryr hókumote Bormar pablik ókkoloré dui gunná zulum gorí aiyér. Mamla iínor babote mitin híbar mazé Amerikar Foreign Minister Antonio Blinkene becá-becí guccá zahér goijjé. Hoddinor bútore Amerikar Washington DC mazé ASEANor lidar ókkol loiyóre Joe Biden nize baze házir óiyóre mitin uggúa goríbar asé en hoiyóre Antonio Blinkene boyan goijjé. Mitin híbar mazé Bormar duk fadde pablik ókkolor héçe modot ogera ókkol di fare fán. Ar Bormar militaryr hókumotoré hás átiyar besakina gorédde iínoré bon gorá fore fán. Ar ziín niki dimokresilla kucíc gorédde tonzim ókkol asé, hítarar loiyóre Amerika óite sára duniyaiye miliyóre ham goríbolla buliyóre mitin híbar mazé mocuwara gorí fáisala goríbar asé en hoiyóre Antony Blinkene boyan goijjé. Poweroré hári loiyé de militaryr hókumotor torfóttun dóriyóre bon goijjé de NLD-r ukata Aung San Suu Kyi lla corruptionor case ókkol kúille de híntin corruptionor case ekkán loiyóre Februaryr 11 tarík goto hailla rajdháni Naypyidawr special courtor mazé tuliyóre forigazir babote gobá sairzonoré saiggaijjé. Yangon Daingor Chief Minister U Phyo Min Thein hoóde híbaye NLD-r ukata Aung San Suu Kyi re dholar cúna gúc diye en hoiyóre poweroré hári loiyé de militaryr hókumotor torfóttun corruptionor case kúille de case yíanor babote fulicor ofisar fañs zonoré rajdháni Naypyidawr courtor mazé saiggaijjé en hoiyóre rajdháni Naypyidawr court loiyóre taallukat asé de zimmadar uggúaye boyan goijjé. Case yíanor babote gobá aró saik goríbar asé. Híinoré Februaryr 18 taríkor mazé arommotto courtor thaim diyé de híbar mazé saik goríbo en hoiyóre court loiyóre taallukat asé de zimmadar uggúaye boyan goijjé. Poweroré hári loiyé de militaryr hókumote NLD-r ukata Aung San Suu Kyi re dóriyóre bon gorí corruptionor case 18 wan foijjonto mokoddimar dára diyóre híbaré lamba ziyól maribólla buliyóre militaryr hókumote kucíc gorér. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.